¿Esto llaman ciudad fortificada?, dijo el capitán, mientras sacudía el polvo de su casaca y le daba un golpecito a la tela de su bandera, roja y azul bajo el sol. Miren esos techos, son de adobe y tejas, se caen con un empujón. ¿Y esa gente? Campesinos con machetes, borrachos con sombrero. Reían sus hombres, el brillo del metal en las bayonetas y el cuero bien engrasado de los correajes olían a confianza. El tambor marcaba un paso de desfile en la calle estrecha, y hasta el viento parecía aplaudir su arrogancia. Nadie en ese campamento lo sabía todavía, pero esa risa iba a morir en cuestión de horas. La tela que presumían iba a besar el suelo bajo humo y ladrillo. El capitán avanzó, olió la cal de las paredes y el dulzor distante de fruta machacada. «Pongan los colores al frente», ordenó, seguro de un paseo. Esa confianza era pólvora mojada y estaba a punto de prenderse. Adentro de esas casas, pegados a la pared áspera, los mexicanos no levantaron la voz. Alguien pasó una mano por la madera astillada de una puerta, como si leyera sus surcos. Otro untó con barro un hueco en el muro para esconder el brillo de un cañón corto. Las mujeres acomodaron cartuchos en canastas de ixtle. El olor a pólvora era espeso, se pegaba a la garganta. Un viejo minero, con las uñas negras de roca, midió con los nudillos el grosor del adobe y marcó con carbón dónde abrir. Llevaban semanas oyendo que aquí iban a desfilar, que México era calle abierta. Venían de ganar en otras tierras y no entendían este suelo. En el patio, dos jóvenes templaron la cuerda de una escopeta vieja, un tubo feo atornillado a un fusil. Se les notaba el miedo en el sudor, pero no temblaba la decisión. Se miraron sin palabras. Entrarían y saldrían vivos si los techos hablaban. El primer trompazo de botas resonó al doblar la esquina. Los estandartes se elevaron como si buscaran aire, telas planchadas que cortaban la luz. Un sargento pasó la lengua por los labios y se burló. «Ni perros ladran». El eco le contestó con silencio tenso. Sobre las azoteas, manos morenas tantearon las tejas calientes. Las levantaron despacio, sintiendo el granulado y el polvo. Un niño acercó un cubo con agua para mojar sacos de arena. No tenían mucho, pero cada saco era un muro nuevo. En los corredores oscuros, las abuelas apretaron escapularios, no para pedir milagros, sino para recordar nombres. El sol subió un palmo y la calle olió a cuero calentado y a hierro. El capitán ajustó su guante, sopló breve y sus hombres alzaron la música. La ciudad parecía dormida. Por debajo, México respiraba en silencio, marcando dónde iba a morder. La primera descarga no vino desde el frente, vino desde adentro de la pared. Un agujero invisible escupió fuego y grajea de plomo, y el abanderado dio un paso en falso, como si hubiera tropezado con el aire. La vara vibró, la tela osciló, y el hombre cayó con los ojos aún abiertos. Un ladrillo liberado de un alero vino después, golpe seco en el casco de un tamborilero, el sonido hueco de la madera cayó de inmediato. Las tejas siguieron, como una lluvia dura, quebrando hombros, reventando la soberbia. «Colores atrás», gritó alguien, pero nadie sabía de dónde disparaban. Habían abierto boquetes de casa a casa, y los mexicanos caminaban por adentro, apareciendo donde no se esperaba. El humo empezó a picar los ojos de los que venían a desfilar. La bandera tocó la tierra por primera vez, arrastrándose en polvo y sangre. La calle ya no era de ellos. No estaban solos quienes empuñaban fusiles. Un herrero había rehecho clavos para convertirlos en estrellas cortas, sembradas en el empedrado. Cuando corrieron, las suelas resbalaron con un chasquido de cuero torcido. Un albañil, manos de cal y callo, había teñido telas con tierra para confundir sombras. En la cocina de una vecindad,
Ollas humeantes soltaron vapor espeso de chile y maíz, cubriendo la vista al mismo tiempo que alimentaban a los que no retrocedían. No era improvisación vacía. Cada esquina llevaba un nombre, cada puerta tenía detrás una mirada. Llevaban meses oyendo que México era débil, que una bandera bastaba para inclinar cabezas. Cuando los invasores empujaron con la culata una puerta pintada de azul, un alambique destiló fuego en su rostro, aceite hirviendo que tronó sobre la madera. Eso también era arma. Y la bandera volvió a inclinarse hacia el suelo, como si el peso la reclamara. El capitán mordió la ira y ordenó fuego sostenido. El humo se arremolinó a media altura, ajeno al aire, pegajoso y caliente. Los mexicas apostados en escaleras internas contaban respiraciones antes de asomar medio ojo y un cañón. El golpe seco del percutor era respuesta suficiente. En la esquina, un campesino con sombrero roto cargó un rifle tan viejo que parecía recuerdo. Lo sostuvo con ambos brazos, sintiendo el metal tibio. Disparó una vez. Vio caer un estandarte que había intentado levantarse, y su rostro no cambió. Nadie estaba celebrando. Todos estaban trabajando el aire, cortándolo con calma. Un oficial enemigo pateó una pared para sentirse fuerte, y recibió la réplica de su propia bota. Atrás del tabique habían clavado tablas y rellenado con piedra suelta. Saltó una astilla, le cortó la mejilla, y el sabor a hierro le llenó la lengua. Por primera vez, el miedo se hizo audible. Las azoteas eran otro país. Allí, mujeres con faldas recogidas y rebozos sujetos al cuello caminaban a ras de la orilla, agachadas, pegando la barbilla al pecho para no desbordar. Las tejas ardían, pero el cuero de sus guaraches protegía lo justo. En sus manos, ladrillos, vasijas rotas llenas de clavos y botellas con brea. Alguien le pasó a otra una mecha encendida que chisporroteaba olor a resina. Abajo, un pelotón intentó inclinar un cañón en la encrucijada, pero la boca siguió apuntando alto. El carruaje no cupo, y los caballos olían el miedo. Desde el borde cayeron golpes de gravedad. Tierra, piedra, contusión. La bandera, otra vez, se dobló con el hombro del que la cargaba. Su tela tocó la esquina ennegrecida de un poste de luz. Nadie alzó la cabeza a celebrar. El trabajo seguía. Callar el avance, obligarlos a pedir permiso para cada paso. En los portales, un grupo de muchachos con cintas verdes escondían en bolsillos de manta cartuchos envueltos en periódico. Sus dedos olían a grasa de cerdo con la que habían sellado balas para evitar humedad. Uno, que ni barba tenía aún, respiraba contando hasta 4, al asomar, al apuntar, al apretar el gatillo, al volver a esconderse. Se le formaron los nudillos blancos y los dejó así. Cuando el clarín del enemigo sonó para reunir, la respuesta fue una pared que habló desde 3 direcciones. No eran miles, eran decenas, pero cada disparo tenía reloj. Una viejita, con un rosario colgando, caminó con una olla humeante hasta la sombra de una arcada y dijo: «Tomen». Su voz era pura tierra. Los invasores, con la boca seca y la garganta raspada por el humo, tragaron miedo. Y por primera vez miraron arriba, no al frente. Allí estaba México. Cerca del río, donde el agua corría gruesa y con basura de mercado, se preparó otra trampa. Un puente de madera que crujía con cada paso había sido sembrado con clavos y hojas de maíz empapadas que hacían patinar las botas. Al primer intento de cruzar con bandera al viento, el abanderado resbaló. La tela se enredó en los barrotes húmedos y el agua besó su borde. Un tirador mexicano, escondido detrás de un tronco con musgo, soltó un disparo seco. La vara cayó entre tablones que olían a algas y lodo. Un silencio breve como un relámpago, y luego gritos en 2 idiomas. Venían de ganar batallas en campo abierto,
Creían que en las calles bastaba el paso firme. Pero este puente tenía dueño. Los ladrillos a la orilla, calentados al sol, quedaron marcando el lugar donde la tela dejó de volar y empezó a arrastrar. No hubo corneta que ordenara retirada al principio. Hubo confusión. Un oficial intentó desplegar tropas en abanico, pero cada esquina masticaba su línea. Los mexicanos habían abierto túneles entre patios, pasando de un patio con gallinas a otro con macetas, sin salir a la calle. Cuando las botas pesadas se acercaban a un portón, el golpe venía desde una ventana oscura a la espalda. El aire sabía a cal y a pólvora, una mezcla áspera que raspa la lengua. En un altillo, un joven con el labio roto limpia el sudor del cañón con la manga. A su lado, un chico aún más pequeño aprieta una bandera tricolor hecha de retazos. «No la sueltes», le dijeron. Abajo, otra tela extranjera intentó levantarse. Recibió el peso completo de un barandal desencajado. El ruido fue un trueno breve que dejó motas de polvo en el aire inmóvil. La noche no trajo descanso. Trajo sombras densas y chispas de mechas. Faroles cubiertos con tela dejaban pasar una luz amarilla que se pegaba a los muros como miel. Un grupo de rancheros, sombreros bajos y botas con espuelas mudas, se coló por un callejón de olor a orina y humo viejo, arrastrando un cañoncito hecho de un tubo cortado y atado a un yugo. Lo acomodaron detrás de un carrito de madera con costras de pintura. Amarraron la mecha. Subió un olor dulce a azufre. El primer fogonazo abrió un hueco en una formación que creía impenetrable. Las sombras se rompieron y salieron los gritos. En la confusión, otra bandera cayó y quedó de lado, recogiendo ceniza del suelo. Un perro callejero la olió y la evitó. El humo quemaba los ojos y el calor del metal poblaba las manos de los que seguían sin retroceder. Ese era su ritmo. Dicen que ciudad grande requiere ejército grande, pero quienes mejor conocían esas casas eran albañiles, arrieros, mineros. Un minero trazó un mapa sobre una mesa pegajosa, con sal y migas de pan. «Aquí se corta», dijo. «Por esta pared se pasa». Sus dedos, duros como piedra, pulsaron la madera. Un arriero miró el techo, contó tejas, midió con la vista el peso de un golpe. Una niña con trenzas amarró cuerdas a un cubo para bajar agua desde el pozo del patio. Los cubos subirían pólvora al techo. El enemigo esperaba disciplina de libro. Encontró oficio de barrio. Cuando amaneció otra vez, los estandartes quisieron brillar. Los mexicanos les respondieron con claridad. Ladrillo, plomo, fuego. El suelo vibró con botas diluidas, con cuerpos que dudaban, y cada duda derrumbó una vara alta. Las telas se mancharon de la ciudad, como si la ciudad reclamara cada hilo. En otro frente, cerca de un convento convertido en fortín, los muros húmedos sudaban historia. La piedra vieja estaba fresca al tacto, y las campanas, apagadas, guardaban su voz. Allí los invasores hablaron de honor, de tomar emblemas en nombre de un destino inevitable. No tienen pólvora para un día, dijeron. No tienen fe en sí mismos. Lo que llamaron falta de pólvora era paciencia. Lo que llamaron falta de fe era acero en la mirada. Los mexicanos tensaron el ceño, revisaron el sitio de cada canasto de munición, midieron el aire con la palma. Un cura viejo les dio una palmada en el hombro, sin rezos. Cuando el primer estandarte asomó por la plazuela, lo recibieron con un disparo cruzado. La tela sacudió el viento 2 veces, y luego cayó, como si alguien hubiera cortado su cuerda. En los claustros, nadie gritó victoria. Siguieron trabajando la esquina. Cerca del mercado, donde las frutas se pudren rápido y dejan un olor dulce que marea, la gente levantó barricadas con mesas rotas y carretillas cojas. Un zapatero clavó suelas al revés para confundir las huellas.
Una costurera cosió vendas con retazos de lonas viejas, pensando más en la firmeza del hilo que en el color. Un niño, manos negras de tizne, dibujó cruces en las paredes, no para espantar, para marcar alturas. El enemigo entró con música, creyendo que el ritmo era talismán. Chocaron con madera y alambre, con uñas de la ciudad. Intentaron subir su bandera a una esquina, reclamar el espacio. Una piedra tirada por una mujer con los ojos muy abiertos golpeó justo donde el asta buscó su nido. Cayó de lado, rebotó en el suelo sucio, se manchó de naranja de papaya y rojo ajeno. La ciudad habló en voz baja. Aquí se camina con respeto. La línea de suministros no era invencible. En la salida hacia el campo, por una vereda de mezquites retorcidos y tierra dura, un convoy avanzaba con barriles. Creían que el polvo los escondía y que su bandera en alto asustaba. En el cerro cercano, jinetes sin uniforme, sombreros altos y rifles cortos los miraban respirar. El aire allí olía a pasto seco y a metal al sol. Bajaron sin ruido de espuelas, apretando los dientes para que no sonaran. El primer disparo tiró al hombre que llevaba la vara. Los caballos se erizaron, los barriles temblaron. El segundo golpe vino en forma de soga que jaló la tela hacia el suelo. Luego el cuerpo a cuerpo. Madera, cuero, polvo en la boca, el sabor agrio del miedo. No dejaron que la bandera se levantara. La taparon con la sombra de un mezquite. La vereda quedó marcada de respeto a la tierra. En otra calle, estrecha y en pendiente, la arrogancia buscó altura. «Tomen el campanario», ordenaron, como si el barrio les ofreciera escalera. Subieron escalones de piedra que olían a humedad vieja, con las manos enguantadas resbalando en las barandas. Los mexicanos ya habían removido peldaños, dejando huecos traicioneros. 1, 2, 3 cayeron de rodillas sin entender. El portador de la bandera golpeó con el asta la madera de una puerta cerrada, buscando entrar. Desde adentro, el golpe respondió con un clavo que se clavó en su palma. La tela se inclinó hacia el piso, raspando la pintura. «Son trucos», escupió un sargento. Sí, eran trucos, eran oficio, eran casa defendida. Una marea de humo subía en espiral por la escalera. El sabor a hollín se pegaba a la lengua. El campanario nunca se volvió trofeo, se convirtió en jaula. A mediodía, con el sol pegado como fierro en la nuca, los invasores intentaron abrirse paso a cañonazos. La boca de bronce escupió luz, un rugido que hizo vibrar las paredes. Los mexicanos ya habían reforzado detrás con vigas atravesadas y sacos húmedos. El tablón crujió, pero no cedió, y el agua de los sacos se evaporó con un silbido, olor breve a paja mojada. A través del humo, unos ojos oscuros midieron la distancia, contaron un latido, y devolvieron el golpe con un tubo oxidado que tronó como trueno pobre. Alguien, sin mirar, tiró de la vara de una bandera que intentaba alzarse. El asta se astilló con un sonido que se le mete a uno en los dientes. La tela se deslizó por un charco, mezclada con polvo, agua y sangre. El orgullo de desfile se volvió trapo pesado. México no sonrió, siguió apretando. Habían dicho que los mexicanos eran indisciplinados, que se dispersaban ante el primer cañonazo. Lo repitieron en sus fogones, lo escribieron en cartas con tinta negra. No entendían que indisciplina no significa rendición. Significa moverse como el agua, buscando grietas, negándose a chocar donde el otro quiere. En los patios con gallinas, los pies descalzos hacían menos ruido que las botas. En los corredores, el eco jugaba a su favor. Cuando el oficial enemigo gritó orden, su voz se estrelló contra paredes que devolvían otras voces. Se marearon de su propio mando. En ese mareo, otro abanderado puso el asta como lanza y quiso empujar. Desde una ranura entre ladrillos salió una mano morena que jaló la tela hacia adentro.
Un tirón seco, un grito ahogado, y la bandera desapareció por un segundo. Cuando volvió a ver la calle, ya no hubo orgullo, hubo miedo. La tarde los encontró sin sombra. Empezaron a pedir agua en voz baja, como si el desierto los hubiera alcanzado en la ciudad. No había camellos, había cubetas colgadas de poleas de patio. Las manos que horas antes habían disparado ahora subían agua para amigos y enemigos por igual, si estaban sangrando sin amenaza. No eran santos, eran gente. Pero no iban a soltar su esquina. Un abanderado intentó buscar respeto con palabras. «Paren el fuego, venimos en nombre de...». La frase se quemó en el humo. El eco de los ladrillos golpeando casco contestó primero. Alguien desde arriba dijo, «Aquí no se entra así». La tela volvió a rozar polvo. Otro joven en el techo se mordió los labios, las manos negras de hollín apretadas a una baranda caliente. Nadie se rindió. La tarde olía a metal, a maíz tostado y a orgullo. Por la noche reforzaron con silencio. Amarraron listones en muñecas para reconocerse al tacto. Cambiaron señales. Un golpe en la pared, 2 en el piso. Los invasores, acostumbrados a luces y tambor, se perdieron en esa penumbra organizada. Un abanderado quiso refugiarse en una puerta oscura. Adentro, lo esperaba una escalera que no llevaba a ningún piso, porque las tablas habían sido retiradas. Cayó, y la tela lo siguió como una bandera sumergida. En un rincón, una pequeña vela recortó el perfil de una mujer partiendo cartuchos con dientes, escupiendo el papel, rellenando con cuidado. Su rebozo olía a humo y sudor seco. El amanecer encontró a los mexicanos con las manos negras, pero con la misma calma de siempre, y a los otros con las manos temblorosas, buscando una música que ya no los obedecía. Aprendieron que el silencio aquí también era arma. No todos los golpes vinieron del centro. En los caminos que traían pertrechos, un grupo de jinetes ocultos entre huizaches paró una columna por el puro peso de la mirada. El sol se partía en las hojas, dibujando sombras con navajas. Un jinete bajó de la silla y tocó la tierra, sintió la vibración de las ruedas acercarse, tensó la soga, olió el cuero y esperó el momento. Cuando pasó el primer carro con la bandera enrollada en el costado, la soga se tensó como serpiente. Las ruedas se trabaron, el mulo bufó, el hombre se cayó sobre su propia sombra. Un disparo después, el estandarte quedó a ras de polvo. Nadie celebró. Levantaron la tela y la usaron para atar paquetes de pólvora. El camino olía a espinas y a tierra caliente. Luego se fueron sin ruido, dejando el mensaje en el surco. Aquí no es ruta segura. Hubo templos que se volvieron trinchera, patios de escuela que se convirtieron en defensas. Los estadounidenses hablaron del destino manifiesto entre columnas de humo, como si esa frase abriera puertas. La ciudad caerá cuando la bandera suba al cabildo, decían. No contaron con los muchachos que iban a la escuela y conocían los timbres de cada escalón. Esos niños fueron a los techos con piedras dentro de bolsas de harina. La boca les sabía a yeso. Cuando los invasores asomaron por la plaza, el sonido de la campana rota se mezcló con la pelea. Un abanderado, joven y pálido, levantó alto el asta. Desde el balcón del colegio, una lluvia de ladrillo le torció el brazo. La tela bajó en cámara lenta, rozando balcones, recogiendo hollín, retirándose sin querer. No era milagro, era barrio, era el peso de aprender a defender la casa donde uno nació. A veces el cuerpo a cuerpo fue inevitable, y México no lo evitó. Una puerta voló con un empujón y los dos mundos chocaron en un corredor con piso de ladrillo. El olor a sudor viejo, a madera humedecida y a pólvora les llenó el pecho. Cuchillos cortos, culatas, puños cerrados. Un abanderado quiso usar el asta como garrote.
Un ranchero lo miró a los ojos, bajó la cabeza y empujó con el hombro, hincando las botas en el piso, sintiendo la arcilla ceder. El golpe tiró a los dos, pero el asta quedó debajo y la tela, por un segundo, fue alfombra. El ranchero la pisó sin odio, como quien pisa un saco. Luego se levantó, tanteando el aire, y volvió a la sombra. La pelea dejó manchas en las paredes, pequeñas lunas de sangre seca. El corredor, que antes olía a café, olía a hierro. En las azoteas, las manos se pelaron. Las tejas, calientes y frágiles, se quebraban en los bordes y cortaban la piel. El dolor se guardó para después. Alguien se envolvió los dedos con un trozo de manta que antes fue cortina. Alguien más amarró su rebozo a una chimenea para no caer al vaciar una cubeta de arena sobre un fuego enemigo. Desde abajo, un clarín ordenó lo que nadie ya escuchaba. La bandera subió medio metro y volvió a bajar un metro. Parecía pelear con la gravedad. Su tela, antes rígida, ahora estaba pesada de polvo y sudor. Un joven mexicano, ojos rojos por el humo, sorbió la nariz, se limpió con el dorso de la mano y apretó el percutor. El estandarte golpeó el borde de una azotea y quedó colgado, como ropa mal tendida. Nadie fue a rescatarlo con orgullo. Fueron a cubrir a su amigo. Con cada hora, el invasor cambió de lenguaje. De la risa pasó al grito, del grito a la súplica de refuerzos. Necesitamos más hombres, más munición, más agua. El telégrafo vibró, pero las líneas no siempre respondieron. Los mexicanos cortaron postes y con un machete se llevaron cable para amarrar portones. La ciudad estaba de su lado. Los que llegaron con botas nuevas empezaron a arrastrar los pies. Buscaban sombra, cualquier sombra, incluso la dada por la tela, que antes era símbolo. Y la sombra estaba siempre del lado mexicano. En una esquina, el capitán volvió a mirar su guante. Ahora estaba gris. Intentó limpiar el polvo de su estandarte con ese guante. Solo extendió la mancha. «Sigan», dijo, pero su voz ya no entraba en las paredes. Entraba en su propio pecho, donde empezó a pesar más. Hubo días distintos. No fue solo una ciudad. En el puerto, las anclas mordían un mar verde y los barcos con banderas altas pensaban que el peso del océano los respaldaba. Creyeron que el muelle era alfombra. Bajaron con cascos brillando, la sal pegada en el bigote. «Tomen las calles, apaguen las ventanas», dijeron. No contaban con que los balcones tenían dueño. En Veracruz, el olor a sal se mezcló con combustible y polvo. Los jóvenes de escuela y los estibadores, los de camisa arremangada, se asomaron por rendijas de madera. La primera descarga los hizo retroceder un paso, no más. Un abanderado estadounidense, con la tela alta y orgullosa, buscó el centro de la plaza. Le llovieron ladrillos, tejas, botellas. La bandera, por tercera vez en un país distinto de su mapa, probó el sabor de la piedra caliente. Y el mar quedó mirando en silencio. Los marines creyeron que el uniforme nuevo asusta. La botonería relucía, el cuero estaba suave. El sol, implacable, no sabe de costuras. Un oficial sonrió, enseñó dientes y dijo: «Pueblo de pescadores, no resisten». En las azoteas, las manos de los pescadores tensaban redes y cuerda, la misma que en esa mañana iba a detener hombres, no peces. La primera esquina escupió fuego. El olor a pólvora fue distinto en el puerto, más húmedo, con sal en la lengua. Los pasos resonaron en tablones, no en piedra. Un muchacho con gorra escolar apuntó desde un balcón con una carabina vieja, cerró un ojo, respiró como le enseñó su abuelo, y jaló. El estandarte de rayas cayó sobre un montículo de sacos, donde manos morenas lo cubrieron con otra lona. Lo ocultaron no por miedo, sino para quitarle su voz. La plaza siguió rugiendo. En el muelle,
La comunicación se cortó con un balde de agua. Alguien lanzó desde un bote un cubetazo sobre la mecha de un cañón enemigo. Chisporroteó. Olió a tela quemada y a frustración. «Animales», escupieron. «Silencio», contestó el puerto. Las calles esos días olían a pescado, a pólvora, a cuerda mojada. Los extranjeros, buscando izar otra bandera en un edificio oficial, encontraron las puertas cerradas con tablas atravesadas y clavos desnudos, punteando como dientes. Intentaron trepar por una pared lateral, usando el asta como pértiga. Desde un balcón, una abuela con el cabello blanco soltó un ladrillo al vacío. Cayó con exactitud. La vara se dobló con un quejido de madera. El estandarte volvió a probar suelo. Un marinero levantó la vista, tragó saliva y por primera vez dudó si el mapa que le dieron era verdad. Veracruz le cambió el idioma a la soberbia. El invasor siempre quiso convertir bandera en llave. Y México le enseñó que aquí puerta hay, pero tiene dueño. En cada ciudad, los preparativos fueron de madera, metal y respiración. Un herrero calentó hierro hasta ponerlo rojo, luego lo golpeó con un martillo pesado que retumbaba en el pecho. Hizo grapas, cerraduras rápidas, trabas improvisadas. Un campesino, manos con tierra incrustada, preparó trampas con piedras y ramas como en el monte. Un estudiante dibujó en carbón la ruta del enemigo en una pared descascarada, flechas torcidas que decían, «Aquí no». Cuando las filas avanzaron confiadas, encontraron un aire que no cooperaba. Los gritos de mando sonaron huecos, sin eco. Las banderas, altas, se convirtieron en faros para los tiradores. Cada vez que una se alzó, un ojo mexicano la siguió hasta que dejó de moverse. Y si se movía, era para abajo. Hay un sonido que no aparece en las crónicas puras, el de la tela raspando pared. Suena como suspiro áspero, como pellejo que no es del lugar buscando acomodo. En esas calles se oyó 1000 veces. La tela extranjera, limpia en el puerto, se volvió trapo terroso en el interior. Cada raspón dejaba fibras en el yeso, pequeños hilos que el viento pegaba a la cal. Los abanderados empezaron a mirar sus manos con desconcierto. El asta pesaba más. El hombro dolía. En el otro lado, los mexicanos se vendaban dedos, apretaban mandíbulas, seguían midiendo la respiración. Un viejo se acomodó el sombrero, sintió el sudor correrle por la sien y volvió a cargar el rifle con la calma de quien enhebra una aguja. Disparó y escuchó otra vez el suspiro áspero. Ese día entendieron que México no se arrodilla por una tela. Esa tela debe aprender primero a caer. Quisieron traer más cañones, y México les quitó el espacio. Quisieron abrir avenidas de golpe, y México les multiplicó las esquinas. Un oficial joven, con acento de otro estado, gritó que avanzaran. Lo siguieron hasta una fuente seca, cuyo borde servía de parapeto perfecto. Las manos mexicanas, curtidas, ya habían marcado con tiza dónde poner el codo, dónde apoyar el fusil, dónde caer sin romperse. La fuente vieja, de piedra gastada por años de agua, guardó un eco nuevo, el golpe sordo de cuerpos contra su borde. El estandarte entró al círculo y no salió igual. Los rostros cambiaron. Del es un paseo al ¿dónde están?, al pide refuerzos. Cada petición encontró calles con nombres que no sabían pronunciar y puertas que no se abrían. El humo les raspó la garganta, la pólvora les secó la lengua, y el barrio siguió respirando parejo. La arrogancia también intentó habitar montes. En un desfiladero de nombre difícil, el viento corría como cuchillo frío. Trajeron artillería pensando que la altura siempre favorece. Los jinetes mexicanos, acostumbrados a bajar amaneceres de cerros, conocían cada piedra suelta, cada sombra que engaña. Bajaron por una vereda que huele a polvo con sal de sudor. Las sillas rechinaron a bajo volumen,
música del cuero trabajado. Cuando la columna vio aparecer sombreros por encima de una loma, creyó que eran fantasmas. Luego escuchó los tiros como lluvia seca. El abanderado quiso ser faro y se convirtió en blanco. Cayó hacia atrás, los talones levantando tierra, la bandera golpeando su pecho antes de acostarse en el suelo. El aire de la sierra guardó el sonido de ese golpe. No fue corneta. Fue la piedra dándole al orgullo el lugar que le correspondía, el suelo. En otra ciudad no había sierras ni puertos, había canales estrechos. Los invasores se burlaron de que el agua fuera solo espejo roto. Saltamos, dijeron. Saltaron a patios con agua estancada, cubiertos de algas, con un olor agrio que se pega a la nariz. La bandera, pesada, se inclinó con el salto. Del otro lado, un mexicano con machete recto escuchó primero los pies chapoteando, luego vio el color. No necesitó apuntar alto, apuntó a la mano. El asta se soltó, la tela hizo un ruido húmedo al caer al agua. El invasor, con el uniforme mojado, el cuero chorreando, sintió el peso de sus medallas más que nunca. Arrastró los pies entre lirios podridos y miró a los ojos a quien lo esperaba con los dientes apretados. Ese día, el agua también fue mexicana y guardó la bandera bajo su piel verdosa. Las paredes se volvieron páginas. Se escribieron mensajes con carbón, con sangre, con barro. Por aquí, no abrir, resistir. No eran consignas vacías, eran instrucciones de vida. Cada pared olía a cal reciente, porque la reparaban a golpes de noche para que aguantara el día siguiente. El invasor veía paredes. El defensor veía caminos. Un abanderado encontró un patio con un árbol de naranjas. La fruta olorosa le golpeó la memoria de su casa. Levantó alto la tela para espantar nostalgia. Desde la ventana de enfrente, un disparo le bajó el brazo. Una naranja cayó también, reventando con un chasquido húmedo. En ese patio, el olor dulce se mezcló con el amargo del metal y el agrio del suelo. Quedó claro que las banderas lindas no detienen una escalera de mano ni apagan la decisión de alguien que defiende su árbol. Capitanes extranjeros escribieron informes con palabras bonitas para sus jefes: maniobra, disciplina, asalto. No escribieron la sensación de polvo en la encía, ni el ardor de ojos que no paran de llorar por humo. Esos informes no hablaban de la vergüenza de recoger la tela del suelo mientras los de arriba te miran sin decir nada. En una calle con nombre de santo, un abanderado se puso de pie, pese al temblor. Levantó la bandera con ambas manos, como si levantara un muerto. La sostuvo un momento, largo como un suspiro. Luego un ladrillo, lanzado por alguien con la vista fija, le golpeó la sien. Cayó de lado, y la tela lo tapó por un segundo, como una manta. No hubo discurso que pudieran escribir después que lavara ese momento. La ciudad se lo guardó, y lo cuenta bajito. La defensa mexicana no era solo balas, era ritmo. Cambiaban de lugar a la misma hora, entraban y salían de casas ajenas como si fueran propias, porque la casa es del que la defiende. Se pasaban noticias de boca a oído, con palabras cortas, sin adornos. Viene por allá, aguanta, ya casi. Un abanderado buscó entender ese murmullo, no pudo. Su lengua vino de barco, la de aquí venía de tierra. Descubrió que su bandera no aprendía el idioma del polvo. Quiso fijarla en una esquina, y el ángulo se lo negó. Un niño le silbó desde un techo, como se silba al ganado, y se fue corriendo. El asta chocó con una viga baja, astillándose. La tela quedó colgada. En ese instante, la risa con la que entraron ya no estaba. Lo que quedaba era trabajo, pero el trabajo aquí tenía dueño. Intentaron quemar barrios enteros para limpiar camino. Encendieron mechas como quien prende vela sin saber su peso.
El fuego subió rápido por una fachada vieja. La madera habló con chasquidos. Los mexicanos taparon con mantas mojadas, con barro, con cubetas de agua que subieron a hombro a través de escaleras estrechas. El fuego quería abrir puerta. Ellos lo devolvieron a su rincón. En medio del humo, un abanderado encontró un claro y corrió. El aire caliente le quemó los pulmones, la boca sabía a ceniza. Cuando alzó la tela, un chorro de agua desde arriba la empapó, y el peso se volvió enemigo. La bandera chorreó sobre sus botas. El suelo chisporroteó. Se le escapó una carcajada ahogada de frustración. México no respondió con burla. Solo siguió echando agua sana sobre fuego ajeno. No se quitó. Siguió allí, con los ojos rojos, firme. En patios con pozos, la cuerda desgastó las manos. Las palmas escocían. La piel se abría en hilos. Nadie soltó la cuerda. Cada balde subía más que agua. Subía tiempo. Un abanderado, cansado, vio esa escena al cruzar una puerta a empujones. Dudó un segundo. Esa duda le costó el hombro. Un golpe desde la sombra le torció el brazo. El asta rodó, golpeó la piedra y dejó una marca. Lo levantaron y lo sacaron de la casa sin decir palabra. El olor a humedad de pozo en su nariz, la frescura que contradecía la pólvora. Afuera, el sol tajeaba la calle. Dentro, el fresco. México manejaba dos climas, el del fuego al invasor y el de respiro a los que luchaban. Las banderas extranjeras, al sol, se marchitaban. Las mexicanas, al fresco de las paredes gruesas, seguían dobladas como promesas. La melaza de los mercados se pegó a botas lustrosas. Los puestos, cerrados a toda prisa, dejaron cajas que eran murallas, banquitos que fueron aspilleras, sombrillas rotas que sirvieron de trampa. Un abanderado pisó una fruta pasada y su bota hizo un ruido de resbalón, un insulto a su propia dignidad. Cayó de rodilla y su tela golpeó la madera de un puesto. Dejó un manchón de color que no lucía. Un vendedor de especias, con la camisa empapada, abrió su caja de pimienta y la lanzó al viento. Los ojos del invasor ardieron. El mundo se volvió agua. En ese estornudo, un disparo empujó la bandera un palmo hacia el suelo. El mercado olió a comida triste, a pólvora fresca y a mercadería pisoteada. México no cerró su mercado por miedo. Lo convirtió en mapa. Y en ese mapa, las banderas extranjeras perdieron su norte. En avenidas anchas, donde el invasor creyó que su formación brillaría, México trazó sombras. Colgó telas arriba para romper la vista. Levantó polvo con escobas para cegar pasos. La avenida se volvió pasillo. Un abanderado avanzó en cuadro, seguro. De los balcones bajaron cuerdas con ganchos, no para colgar, para jalar. El asta se trabó, la tela se atrancó. Un jalón, y el símbolo de conquista se convirtió en trapo que se ido a lavar. La cuerda chirrió, el gancho raspó madera. El sonido llenó el aire como un aliento contenido. Abajo, las bayonetas buscaron aire. Encontraron humo. Los cascos golpearon entre sí. Hubo confusión breve, suficiente. La avenida, diseñada para desfile, negó esa misma idea. México sabía dónde doblar el aire, dónde negarlo, y cada vez que negó el aire, una bandera cayó, pesada, sin ceremonia. Los estadounidenses empezaron a entender que pedir refuerzos era pedir permiso a la ciudad. Envíen más hombres, teclearon. Llegaron. Y la ciudad les pidió el mismo peaje, sangre en cada esquina, respeto en cada paso. Los abanderados nuevos, más jóvenes, miraron las telas viejas, arrugadas. Las manos les sudaban. Les dijeron que levantar una bandera era deber. Aprendieron que también era tentación. Uno, con voz baja, le dijo a su sargento, «Si la suelto, no es cobardía, es peso». El sargento tragó saliva, no respondió. Enfrente, mexicanos cansados, con ojos rojizos, se pasaban entre ellos tortillas frías y un trago de agua.
La boca les sabía a ceniza, pero el estómago conocía el maíz. No levantaban el pecho para presumir, lo inflaban para pelear otras horas, y cuando llegó la hora, volvieron a usar ladrillo y humo. En una plaza central, la bandera extranjera llegó a tocar por fin el asta de piedra. Los tambores se aceleraron. Alguien alzó el mentón. Un tiro seco la interrumpió. No vino solo. Vino con la vibración de cientos de ojos que no aceptaban desfile. La tela se desplegó apenas, vio el cielo, y regresó al suelo como quien entiende que ese no era su lugar. Dicen que una mujer en esa plaza apretó una bandera mexicana al pecho con los nudillos blancos, mientras con la otra mano sostenía a un niño. No soltó ninguna. El invasor, confundido, dudó entre apuntar o retroceder. Retrocedió sin querer decir la palabra. El polvo levantado por su propio paso se metió en su boca. Sabe a orgullo, mordido. Y la plaza siguió siendo plaza, con su piedra caliente y su sombra corta. El cansancio tiene sonido. Es el de las botas arrastrando, el de las voces bajando, el de las órdenes repitiéndose sin fuerza. Lo trajo el invasor como perro no deseado. Los mexicanos también estaban cansados, con músculos que queman y ojos que escuecen. Pero el cansancio aquí se volvió brasa, no ceniza. Se acomodó en el cuerpo y se usó como peso para hacer más grave cada decisión. Un abanderado al borde se apoyó en el asta para no caer. Fue su error. El asta vibró. Otra bala la hizo sangrar astillas. El hombre terminó en el piso, mirando el cielo que ya no prometía. Alguien lo arrastró fuera del camino con cuidado. El respeto no se perdió. El mensaje tampoco. Cada metro aquí se paga. La bandera, sin dueño por un segundo, solo miró polvo. México siguió mirando de frente. En barrios altos, el viento pega distinto. Cambia el sonido de los disparos. Su eco se vuelve llano. Los invasores trataron de usar ese viento. Subieron con banderas pretendiendo que ondearan felices. El viento las golpeó contra muros, raspándolas. Sonó otra vez el suspiro áspero. En esas lomas, los mexicanos movieron piedras grandes, hicieron rodar peso. No era historia de película, era técnica de cerro. Un abanderado, viendo venir la piedra, intentó clavarse al suelo. El asta chasqueó como hueso viejo. La tela, que había prometido cielo, conoció la tierra de esa loma. Arriba, una joven con el cabello atado corto, se limpió la cara con el antebrazo. Tenía polvo pegado como máscara. No sonrió. Bajó en trote, recogió casquillos, volvió a su puesto. Sus botas cortas crujieron sobre grava. La loma siguió en pie. Y con ella, la terquedad de su gente. Tuvieron que aceptar que México no es mapa. Es olor a pólvora en garganta, a maíz tostado en patio, a cuero sudado de silla, a sal mezclada con humo. Es tacto de cal en pared, de teja caliente que quema dedos, de madera astillada que corta palma. Es sonido de ladrillos cayendo, de tela raspando, de respiración contenida. Trajeron banderas creyendo que el viento era el mismo en todos lados. Aquí el viento sopla desde la memoria. Un abanderado, último de su escuadra, miró alrededor y no vio más que ojos firmes. Bajó el asta por voluntad, no por bala. La bajó porque entendió. La cargó como se carga un muerto, con cuidado. Avanzó despacio. El polvo se le metió entre los dientes. Nadie lo persiguió a carcajadas. México no necesitó humillar con palabras. Su calle ya había hablado. Se fueron dejando manchas en paredes, clavos torcidos, astillas clavadas en las botas. Dejaron banderas con olores que no conocían antes. Cal, sudor mexicano, maíz hervido. Recogieron lo que pudieron, dejaron lo que no. El silencio volvió a algunas calles, roto solo por el arrastre de escobas que limpiaron sangre sin ceremonia. Las manos que tiraron del gatillo, tiraron ahora del agua. Es la misma fuerza, usada diferente.
Un niño encontró un trozo de tela extranjera en una cuneta. Lo usó para envolver piedras. Su madre se lo quitó, con calma, y lo dejó en un rincón. «No es juguete», dijo. La ciudad respiró. Algunas paredes siguieron oliendo a pólvora por días. En los patios, el maíz volvió a chisporrotear en comal. México no celebró con baile. Celebró con respirar sin permiso. Esa respiración es la memoria. Llegaron cartas al otro lado, con palabras infladas para tapar pérdidas. Tomamos tal edificio, aseguramos tal esquina. No contaron que, para entrar, perdieron al abanderado 3 veces, que las telas bajaron más de lo que subieron. No dijeron que las escaleras se voltearon, que las paredes hablaron. Aquí esa historia se cuenta distinto. Vinieron con banderas, y las dejamos caer bajo humo y ladrillo. No hay adorno, hay hechos. El humo quemaba los ojos, el ladrillo pesaba, la tela se volvió pesada al mojarse, y cada caída fue una lección. En los portales, un viejo se sienta ahora y mira el suelo, donde una vez raspó una bandera ajena. No escupe, no se burla, solo afirma con la mirada que ese día, como tantos, la calle defendió su nombre. No todo fue victoria fácil. Hubo caídas, hubo lágrimas guardadas, hubo cuerpos mexicanos tendidos. Se recolectaron en silencio, con los dientes apretados y las manos abiertas. Se les cubrió con zarapes, se les nombró bajito. La bandera propia se dobló bien, no tocó el suelo. Esa diferencia no la escriben los partes militares, la escribe la gente en su pecho. Los invasores pensaron que el dolor quebraba. Aquí el dolor es cemento. Se usa para amarrar ladrillo a ladrillo, para seguir mañana. Por cada lágrima seca, hubo un golpe dado con más certeza. Las banderas extranjeras volvieron a buscar aire, y el aire les negó espalda. México, herido, siguió mirando de frente, con dientes apretados, con las manos negras, pero con la cabeza en su lugar. No bajó la mirada. El sonido de una corneta extranjera anunciando retirada no sonó limpio. Se quebró en el aire, como si la ciudad misma lo partiera. Se combinaron órdenes apuradas, pasos tropezados, telas recogidas a prisa. Nos reagrupamos, dijeron. Nos reagrupamos. Cada reagrupamos era un no pudimos. En los techos, la gente no lo siguió con cuchillos, lo siguió con ojos. Una bandera arrastrada recogió polvo, ceniza, hojas secas. Alguien intentó sacudirla. El polvo se quedó. El bulto no dejó de pesar. México en sus esquinas volvió a respirar parejo. No salió en desfile, no contó botín. Contó nombres, contó esquinas, contó mañanas. La mayor venganza no fue una burla. Fue seguir allí cuando el otro se va, con la calle en pie, con la puerta que abre y cierra cuando uno decide. Mucho después, esas mismas calles dicen su historia por el olor, por la textura. Un turista llega y pregunta por museos, por mármoles. La pared aspereada le raspa los dedos y la toca. El guía no necesita alzar la voz para contar. Aquí empujaron, aquí cayeron, aquí se volvió a levantar polvo con banderas. No hay dramatismo, hay memoria. Las manos del guía, abolladas por trabajo, señalan la cornisa donde una vez la tela extranjera quedó colgando. Volvió a llover, lavó las paredes, pero en la sombra de las grietas quedaron hilos que no conocen lluvia. Los hijos y los nietos pasan por esa esquina camino al mercado, al puerto, a la escuela. No la miran cada día, no hace falta. Saben que está. Saben que si un día vuelve a oler a humo y ladrillo, la calle sabrá otra vez qué hacer. En los informes extranjeros, la culpa siempre es de otro, del clima, del terreno, de la sorpresa. No dicen la palabra respeto. Aquí esa palabra se gana con trabajo serio. Los mexicanos que pelearon esas esquinas tenían miedo. Lo aceptaron, lo apretaron y lo usaron.
Miedo que hace sentir más el peso del fusil, que hace obligar a la mano a no soltar. Un abanderado enemigo quizá también tenía miedo. Levantó su tela como se agarra una tabla en Río Bravo. La tabla se hizo agua entre los dedos. El fin de esa jornada no tuvo canción. Tuvo silencio. Un silencio lleno de respiración cansada y de paredes calientes. Ese silencio se quedó. Sigue. No pide museo. Pide respeto a la calle y a la gente que la hace durar. La próxima vez que alguien prometa desfile, la ciudad ya tiene respuestas viejas y nuevas. Ladrillos listos, cuerdas guardadas, palabras cortas. Aquí no. Sobra soberbia en el mundo. Aquí sobran manos duras. Los invasores no aprendieron a la primera, quizá ni a la segunda. México no está apurado. Sabe esperar en sombra, con el ojo puesto, con el oído en la esquina. Sabe cuándo bajar una bandera ajena, con un disparo seco. Cuándo dejar que el peso haga su trabajo. Sabe cuándo decir con calma, llegaste tarde a tu victoria. La calle no cambió de ladrillo por esa visita. Cambió de mirada. Ahora mira al horizonte con la misma calma. Y si vienen otra vez con telas nuevas, el aire ya sabe cómo hacerlas bajar. Miran los mapas y hablan de pasos, de rutas, de puntos rojos. No ven los corredores con nombres de abuelos, las paredes con marcas de cuchillo hechas por niños, las tejas que suenan a campana cuando caen. No ven que México defiende con la memoria de todos esos detalles, que el ladrillo no es piedra muerta. Guardó calor de manos, guardó humo, guardó peso de banderas ajenas. Cada ladrillo recuerda, y cuando hace falta, cae donde debe. Eso no se enseña en manual, se aprende viviendo aquí. Los invasores que entendieron, se fueron en silencio. Los que no, se quedaron buscando una excusa. La ciudad no buscó su culpa, solo siguió marcando su compás. Plomo cuando hace falta, agua cuando hace falta. Siempre respeto por su esquina, siempre. Hay nombres grandes que se pintan en placas, y hay nombres chicos que solo conoce la cuadra. Los dos valen lo mismo en esta historia. El que tiró del gatillo desde una rendija y el que subió agua a contracorriente. El que empujó una piedra desde una loma y la que soltó un ladrillo con puntería. Todos le enseñaron al invasor que aquí no basta querer, hay que pagar. Y el pago no es dinero, es piel, es aire, es tiempo. Cada tela foránea que tocó el suelo pagó esa deuda. Por eso el mensaje se repite sin gritos. Vinieron con banderas, y México las dejó caer bajo humo y ladrillo. No fue casualidad, fue oficio, fue decisión, fue casa defendida. El que lo olvida, regresa a aprenderlo. De noche, los perros ladran distinto cuando la calle está tensa. La gente lo sabe. Así supieron que venía el invasor una de esas veces. Así se comunicaron cuando el telégrafo no alcanzó. Un abanderado con botas lustradas no escuchó esa lengua. Pisó la calle como si fuera una alfombra nueva. La calle no era alfombra, era lija. Su tela, suave, encontró esa lija demasiadas veces. Terminó opaca. La opacidad la volvía real. Ya no era idea de gloria, era tela que pesa y raspa. La madrugada terminó con el sol pegando a un muro caliente. Los pájaros cantaron igual que siempre. Los hombres se sacaron el hollín de las pestañas. Las mujeres limpiaron el piso. La calle quedó con una marca más que nadie, borró del todo. Recordatorio simple, aquí se respeta. No se olvidan las manos que apretaron banderas mexicanas para que no tocaran suelo. Quedaron con marcas de color, con olor a lana, a algodón. No se olvidan las manos que tiraron de banderas extranjeras hacia la tierra. Quedaron con polvo negro y con pequeñas astillas. Ambas manos sabían por qué. En el pecho, el mismo golpe. No nos arrodillamos. Un abanderado enemigo, al final de su jornada, miró sus palmas y no se reconoció. Vio grietas nuevas.
Veía el mapa de una ciudad que no pensó pisar así. Se fue con las manos delante, como pidiendo permiso. La ciudad no le contestó con palabra. Le contestó con silencio y con sombra, como diciendo, ya entendiste. No todos lo entienden. Los que no, vuelven a chocar con la misma pared. A veces basta un olor para traer de vuelta la pelea. El de pólvora mojada en temporada de lluvia. El de madera quemada en una cocina descuidada. El de ladrillo recién cortado en una obra. Alguien huele eso y mira hacia arriba, hacia el borde de su techo, como si todavía pudiera caer una bandera ajena desde allí. No cae, pero la sensación está. No se convirtió en paranoia. Se convirtió en alerta silenciosa, en músculo que recuerda lo que debe hacer. Los invasores trajeron manuales, mapas, discursos. México les respondió con olores, texturas, silencios. Así se les fue el paso. Así se les cayeron las telas. Así aprendieron que aquí no se desfila. Se pide paso y a veces se niega. Al final, el capitán que inició la burla con un guante limpio se quedó mirando su reflejo en una ventana rota. No vio su cara clara. Vio humo, vio su bandera con manchas, vio ladrillos con sangre seca. Se metió el guante al bolsillo. Su mano estaba sucia. Intentó arreglar el cuello. No hubo cuello que arreglar. Sus hombres lo miraban sin la risa del principio. No pronunció disculpa. Pronunció orden de salida. La ciudad no aplaudió. No se burló. Respiró. El suelo, caliente todavía, guardó la huella de botas extrañas alejándose. Y pegadas al borde de la calle, 2 fibras de tela extranjera quedaron atrapadas en la cal. No se movieron con el viento. Recordatorio. Aquí nadie entra gratis. Aquí el respeto se paga, y se paga con cuidado, con humildad y con la certeza de que México sigue en pie.